amiguitos, hoy día estamos en un nuevo video. Es mi primera vez que grabamos en YouTube y hoy día vamos a hacer un experimento con la bicicleta. Y me pueden llamar Mateo, pues si quieren. Lo primero del experimento necesitamos una botella. Después tenemos que pisarlo. Y al que estar acá, en la bicicleta no va a encajar. Tenemos que doblarla. De esta forma. ¿Ya? Tenemos la bicicleta y metemos por acá. A ver, está por acá. Y no bajarlo mucho. Ya que quede así, nosotros vamos a empezar a frenar. Subiendo. Así. Un poquito. Este es el experimento. Y hasta el próximo video. Chao.